шагнанай шамайе. Үдэртнай урагшатай, урматнай баяртай, хэрэгтнай бүтэсэтэй, харгытнай арюухан байхань болтогой. Баяраар бэеэ тойруулжа, жаргалаар сэдьхэлээ дүүргэжэ, байдалнай тэгшэ, бэемнай энхэ элүүр, бүгэдэ мэндэ ябахамнай болтогой. Замайтнай харгы нээлтэтэй байг, золгоһон зонтнай зохид байг, зориһон хэрэгтнай бүтэсэтэй байг, зохёоһон ажалтнай урагшатай байг. Дорогие мои земляки, поздравляю я вас с Новым годом, с Белым месяцем. Желаю вам здоровья, счастья, чтобы было всегда светило солнце, чтобы не было никогда войны. Даашагүй далгатай, дабашагүй хэшэгтэй, буурашагүй буянтай, хилэнсэгүй жаргал эдлэжэ ябахатнай болтогой. Аргалаа түлэжэ, гал гуламтаяа носоожо, сайнгаа дайжа, орон дэлхэйдээ сүршэжэ, арһан дэгэлээ үмдэжэ, бэеэ дулаасуулаад, аарсаа уужа, хотоо халаагаад, адуунай арьбан тэдижэ, хүсэ шадал ороод, уг изагуураа, ёһо заншалаа үри хүүгэдтөө заажа ябаһан, буряад һайхан аялга дуунуудаа хангюуртажа ябаһан, дэлгэр һайхан сэдьхэлтэй тэнюун буряад арадаа гаража байгаа Сагаан һараар амаршалнабди. Сагаан сэдьхэлтэй, сагаан һанаатай, сагаан харгытай, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар!